Uh, thanks for watching uh, this uh, quick video on Euro to US dollar pair. We are in the forex market and we are uh, gonna analyze one of the most traded pair in the forex market. Uh, in front of us there is 4-hour candlestick and let's go, let's see if we can predict The next step of this stock, just using very simple uh, technical analysis tools, one of the best one, the one that I like the most, is the exponential moving average that with the length of 600, as we can see, Yes, just done uh, the technical analysis by itself, so we don't need to do anything because he has already, this, this tool has already defined for us the bullish trend, and as we can see, this is exactly a trend line. It should be straight, straight of course, but it's, you know, We can consider it as proper trend line where it worked very well as bottom once, uh, as trot, uh, or as bottom, it's the same, twice, and uh, it, it, as it worked before, telling in gaste the new rally was gonna start perhaps this is the same situation here where a new rally is gonna start so before getting into this technical analysis in detail i would like to give you an overview of this stock this is a daily candlestick and uh, since the virus came in it seems that this stock uh, this, this sorry this pair in forex market this pair has been performing very well so moving from 1.05 to up to 1.2 where we are right now so we are in a bullish market bullish trend and idea is that we are gonna get the target price it is 1.255 us dollar so the idea overall for a long term investment when i say long term investment it can be months the idea would be to go long and we can expect in next 6 uh, months or 3 months uh, that the price the price can get 1.255 us dollar going now to a little bit of more short time this is a 4 hour candlestick and just using my technical analysis interpretation here it is how it looks like As I told you bullish trend this this dotted red line uh, shows uh, the, uh, the the uh, the trend line uh, and the, this this blue line of course is uh, shows the, the major trend and actually it's a secondary trend but it's fine we can consider it in, in this analysis is the let's say the main trend for our short term analysis uh, and uh, the plan is that based on this uh, uh, quick apologies about that that based on this uh, uh, this quick technical analysis interpretation the idea would be to go long because the trend line has been tested this exponential moving average has no was no broken uh, a couple of days ago so it worked very well as support so the idea would be would be to go long with the target price as i told you uh, but again uh, it, it can take months before getting this target price but this is for uh, more for uh, Uh, I would I would be more confident with the long term investment rather than the short term because short term in the next days the stock can still go down up to this 1.2 US dollar testing this 1.2 US dollar before going up again. So for a short term, uh, I'm, I'm not keen and I'm not happy to go long of starting from now, but uh, because you can lose some money. But for long term, if you go long now, you can lose a little bit of money. But at the end of the day, in six months, you should see that the target price will be price 2 will be reached target price 1 it can be seen as this one 1.2368 this one can be seen as first target price and the next one almost let's say using always round number so i would say 1.235 yeah as, as target price 1 and the second target price will be this one so anyway in conclusion the idea would be for more for a long-term investment three months four times from now is to go long uh, never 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 go short in an uptrend. So even for a short term you should go short. That's why I don't like short term investment because you should invest in the opposite direction of the major trend. So the idea will be always to go long and uh, if you are

Uh suggest not to go short, not to invest. Uh, I will not to inv yeah, personally I will not invest in the opposite direction of the major trend. So, in conclusion. go long because it's a bullish trend for a more for a long term investment that is not next days, bites more next months or weeks. Uh, this is my understanding of this stock, so it's a bullish trend. So the idea would be to go long but just for do not expect to get money uh, in a day This is not a daily uh, trading bites more for a long term investment. Thanks, bye.